Toe faatalofa atu lo tatou atunuu i se isi foi lenei faaopoopoga o tala i mea o lo o tutupu i lo tatou atunuu i Samoa mo lenei foi aso, usi mai le faafofoga. Le agai atu i le afiafi o le aso ananafi na agai atu ai se osofaiga a malu o le Malo i se aiga i le afioaga o Puipaa, ma aoina mai ai ni pepa ua maea tapenaina e faatau atu o le fualaau faasaina o le aisa, o se masini computer gaming PC, o telefoni filifili auro o uati, o ututau o laau malosi, ma le tino i tupe e $26,000. I ia seleni na aoina mai e leoleo, o lo o foliga mai ai o lo o faatau aisa ai foi tagata mai fafo, ona o lo o maua ai tupe pepa Niu Sila, tupe Ausetalia ma le tupe Amerika. E ripoti mai le Matagaluega o Leoleo i lenei mataupu, e toa-11 i latou ua agai ina i ai suesuega, a o fualaau faasaina na maua e leoleo i lea osofaiga, e tusa lona tau ma le $50,000. I lea foi osofaiga a le Matagaluega o Leoleo, ua toe faamanatu mai pea le Afioga i le Komesina ia Auapaau Logoitino Filipo i le atunuu, ia tutū faatasi e puipuia Samoa ia avea o se atunuu saogalemu e ala i le tuuina atu o ni faamatalaga i ni vaega o lo o masalomia po o ni nofoaga o lo o vaaia ai le faatauina o ni fualaau faasaina. E 60 itula e faigaluega fua e aunoa ma se totogi ma le 6 masina o le a nofo vaavaai ai le tama ia Poasa Leaupepe, sa avea o ia o se faifeau tausinuu i le afioaga o Safotu i Savaii. O le faaiuga lea a le Afioga i le Faamasino ia Lalatoa Rosella Papalii, e ui ina talosaga le itu a leoleo ina ia faamaonia moliaga e faasaga ia te ia ae faapafala sona faasalaga, peitai e le i taliaina le tamaitai faamasino. O le tama faifeau ia Poasa, sa tuuaia i le i ai o le sootaga o lona faaolima i ai se tamaitiiti o le Ekalesia i le aso 4 o Fepuari 2020. O lea tamaitiiti na maliu i le aso 28 o Fepuari, ae ua faaleaogaina e le Faamasinoga lea moliaga ina ua faamaonia i le molimau a le fomai sa faataunuuina suesuega i lona tino maliu ma maua ai o le kanesa o le lukimia na maliu ai lea tamaitiiti. Peitai i le Faamasinoga, na faamata'u e le susuga i le faifeau se tasi o molimau. Na faailoa manino atu ai le Afioga i le Faamasino i le Susuga a Poasa, tusa po o lana susuga o se faifeau, e le avea lea o se pa pupuni e aapa atu ai le Tulafono ma faia se faasalaga pe afai ae faamaonia. O le 60 itula ua tuuina atu le tama ia Poasa e galue aunoa ma se taui, e na te faatinoina ai ni galuega lelei mo tagata lautele. Ua faailoa mai le Peresetene o le Asosi o Fomai Tausi Mai Pasi a Samoa, le Tofa Papalii Solialofi Papalii i le au tusitala, o lea ua ia matauina ua agai atu lava ina tuuitiitia alii ma tamaitai fomai tausi mai pasi o lo o galulue i le falemai a le atunuu, ona o lea o lo o auaiuai lava ona faamavae ma agai i galuega i atunuu i fafo o lo o maua ai a latou galuega, a o isi o lea ua agai ane i falemai tumaoti ma galulue ai. Faailoa e Papalii, o se tulaga e le mafai ona i ai se galuega e faia i ai, ona o le filifiliga saoloto lava lea a le tagata i le mea e faamalieina ai, aemaise lava i le tulaga e maua ai se siitaga o totogi. Nurses a la ua drain, e le o mafai ona taofia e le society. That includes Salafai, o Upolu, le community ia ma totonu o le falemai tele ma Motootua. O atunuu la ia o la e manaomia o lea ua i ai i tagata o la e talosaga, le atunuu lea o Amerika. O lena lea ua i ai i totonu i talosaga a nurses la ua o, ia ua toalua toatolu la ua o, ia a o lea e i ai foi le isi talosaga lea i se i faatumu ana pepa, ia ma mautinoa lelei o alu uma ma transcript mai o le Universite, aua o le mea lea e fai i nurses, a tou o, ia outou o lelei ma tapena lelei uma tou mea, aua ne i tou o atu i o ae faapea e le i avatua tou lesitala ma a mea uma, tou togi o suega ma mea uma aua leaga e faitaulia uma i o. Ia o le tulaga lena. O le isi atunuu lena ou te faalogologo atu i ai, ia o Toelau foi. O lea foi e manaomia ni nurses pe 5 ea avanoa. E 742 le aofai o fomai tausi mai pasi o lo o galulue i totonu o le atunuu e le gata o le falemai tele i Motootua ma Tuasivi, ae faapena foi falemai faaitumalo ma totonu o falemai tumaoti. O lea ua faalauiloa nei le faiaoga fou o le Auolotoa Samoa po o le Lakapi Liki a le atunuu, ina ua faamavae le faiaoga le Susuga Matt Parish, lea na mataina ma maualuga lana ia foi taumafaiga o le au a le atunuu i le ipu o le lalolagi faatoa mavae atu nei. O lea ua tofia le alii ia Ben Gardiner, sa avea ma faiaoga lagolago le kalapu o le Panthers i taamilosaga a le NRL. O le 2017, sa avea ai foi o ia o se faiaoga lagolago le lakapi liki a Niu Sila le Kiwi, ona o ia foi o se tama fanau a Niu Sila. E toafitu i latou mai atunuu mamao na tusi talosaga i le avanoa. O i latou uma ia o lo o i ai le agavaa ma le tomai e le lakapi liki faava o Malo, ae leai se tasi mai lo tatou atunuu na tusi talosaga. O se tasi o itu na filifilia ai le faiaoga iā Ben, ona e tele sona sootaga i tagata Pasefika e aofia i malo o le atunuu mai le kalapu lea sa galue ai, lea foi na filifilia i le Toa a Samoa i le ipu o le lalolagi ua mavae. Ua faamaonia mai e le Tamaitai Pule o le Toomaga mo e Puapuagatia, Siliniulina Chang i Autala Fou, o se mataupu o lo o latou taulimaina lea foi ua faasalalauina e le au tusitala i se teine itiiti na aafia mai lona tamā, o le tamā o lona tamā faapea foi le uo a lona tamā. Ua faailoa mai e Siliniu o le mataupu e le i maea o lona suesueina, ae o le tuagane o le teine itiiti o lo o aafia e igoa faatasi ma lo la tamā, lea e toatolu i ai latou ma le tamā o le tamā, ma le uo o le tamā i laua ia lea aafia i le mataupu. Peitai na taua e Siliniu e le i maea suesuega, ae o lo o i ai foi faasea e faasaga i le tamā, ma fesili o lo o fesiligia ai pea le mataupu lenei e le Ofisa o Suesue, e i ai foi aafiaga o le tamā, o fea sa i ai, a o le a se gaoioiga sa tatau ona ia faia mai i le taimi atoa na ia silafia ai le faafitauli. Na maua foi fesootaiga autala fou i le tamā o lo o aafia i lenei mataupu, ma ia faailoa o lona atalii e igoa faatasi i laua, atonu ua sese i ai le au tusitala e pei ona faalauiloa. O mataupu nei i sauaga e faasaga i fanau laiti, o lo o uunaia malosi i polokalame a le Ofisa o Faamasinoga ma le Ofisa o Sulufaiga le au tusitala, ina ia o latou faalauiloa uiga matagā o lo o tulai mai pea ma o lo o faatupulaia ina ia taualaga pea i le atunuu e tatau ona tetee atu ma taofia ia faiga le alofa. O tala fou ia mo lenei aso, faasoifua ia.